ça, la chanson, on ne peut pas parler de It's a Small World sans évoquer cette ritournelle culte écrite par les frères Sherman. On pourrait presque dire qu'elle est un personnage à elle seule, non? Absolument, c'est même la signature de l'attraction. Et on la doit effectivement à Richard et Robert Sherman, un duo de compositeurs qui avaient déjà travaillé sur Mary Poppins et que Walt appelle en urgence pour sauver le projet. Figure-toi que dans le projet initial, Walt aurait voulu que chaque poupée chante son hymne dans sa langue. Tu imagines la cacophonie de musique régionale qui en résulterait. Walt a trouvé ça insupportable et il a alors demandé l'écriture d'une chanson universelle, simple, répétitive mais avec un sens profond. Les Sherman proposeront cette mélodie d'apparence naïve mais qui contient un message très puissant sur l'unité humaine. Une chanson qui est d'ailleurs toujours aujourd'hui l'une des plus traduites. Donc, l'attraction et sa chanson sont d'abord destinées à l'Expo 64-65, mais ensuite elle va déménager. Et donc, on peut dire que cette exposition, c'est vraiment la matrice d'It's a Small World et des innovations futures dans les parcs Disney. Exactement. Et quand It's a Small World sera démonté à New York pour être transporté à Anaheim, c'est toute une histoire d'innovation et d'espoir universel qui s'installe durablement à Disneyland. Et c'est là que la date clé entre en jeu. En 1966, l'attraction est donc démontée, transportée en Californie, où elle devient une attraction permanente. Le 28 mai 66, pour son inauguration, on organise une cérémonie très symbolique. Des enfants du monde entier versent de l'eau provenant de fleuves, de rivières du monde, dans le canal principal de l'attraction. C'est une inauguration presque poétique donc que cette idée que toutes les eaux du monde et donc tous les peuples sont connectés.